Yawqnavluf-anr dawqcawq puq ma. Nymrcif heu-anr sharnoeq hawma yawqnavluf naeq-aer yamawr joe-eu mirnae, laqkhaq caer mya daef lawr yawqnavluf jawrshar dov taef-a laer noeqtmq ma. Nymrcif-aer ya lafkhoer aqlawq gar saqlaq daeflar nae mawr joe nar, ngaq naeq-aer paqmawr joe lar nga siq lawr. Teumirnae-eu dzeurlaf jawr nar aqyawf maqlar-euq mirnae, ngar danqbae lar aerkhawf ni, heu jawr nar aqyawf par-eu lar-eu mirnae lawr, aqyawf ter aqduimaf naeq-aer tiqkawv lof-aer mawr joe lar maeq lawr. Arlawr nar nymrcif nar khawf ni heu-anr sharnoeq hawma aryamq lafkhoer bae, yawqha navluf-anr Yeqsur tsawrmyanr uqmov nae hageuf ma. Arlawr tiq ghaq tirghaq saqtsaf ghae-awr nae aqdui haq tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf kar-eu laer kurcawq ma. Nymrcif khawf ni aer ma, heu-anr sharnoeq hawma aryamq nar, nawr aqsur ghaq le laer aer-eu garkawv-anr tafler-awr nae, meuq nar parduq heuduq-anr tafler-awr nae, nymrcif nar deuvma kof lafkhoer bae nae nga. Arlawr tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf ma. Nymrcif deuvma kof lafkhoer nar, garkawv uqdzan arlawr buq-ir-euq ardeuv artiv garkawv-anr tafler-awr nae aqdui haq ghaq yurgeuf ma. Nar teumirnae aqdui haq tiqkawv lof-aer guiqlanq gar mr kar-eu arlawr ngar aqmyanmyan aer-eu lof-aer ngar tiq ghaq taef-aer heugar nuir nae ngaeq-eu haq-eu heukawv guiqlanq gar mrluf ma. Aerkhawf ni nawr jir ni-euq guiqlanq gar mrnya mae. Arlawr aqdui haq tiq ghaq tirghaq aer ma cawqcawq taf-eu lafkhoer saqtsaf ghae-awr nae tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf lar kar-eu arlawr กดไลค์ กดแชร์ ให้หน่อยนะคะ แล้วก็ aer ma nymrcif laf-anr taq nae jawr-eu yaqnyir yawqha navluf mae dawqcawq puq ma lawr saqlaq ma aer laf-anr jawr sawq ngar de arlawr. Tiqhaeq nar ya oe keuvlar maeq lawr saqlaq ma-awr, aqbur ya bae noeqmawr mya de saqlaq ma-awr de arlawr. Ngaq lof durler laer mae laer tov-aer maeq-awr aqyawf. Arnav nar laf-anr maqsiq nar, ok. Tiq ghaq tirghaq saqtsaf kar-eu ngar jir ni aryamq heu aqyuif aqnyir laf-anr gar dawqkaq-awr khawf ngeur nga lawr. Aqdui haq tiq ghaq tirghaq saqtsaf kar-eu aqmyanmyan lof-aer yawqha Facebook lor, yawqha aer ma siqnya tsawrhaq-anr lor laer khawf ni aqdui haq tiq ghaq tirghaq saqtsaf naeq kar-eu arlawr nar hawr nae tersar aqjox-aer nya laer khawf ni aer lef nya. Maqngeur nar dzeurlaf ngae, dzeurlaf ngae jawr mae laf. Ngar ghawqmyanrni naqli smq peu dzaeq ni ngar tiq ghaq taef ngaeq ngae jawr-awr tiqgar mawf haw ni nar teumirnae bof lef bof lef-aer cawba naeqlaf mir guiqlanq huiqma lawr arlawr. Good evening jeq arlawr. Uqcif paw dawqcawq puq ma jeq, uqcif paw dawqcawq puq ma de arlawr. Nawr yawqjawr nav-euq cantae cantae-aer haw mirnae guiqlanq huiqma de arlawr. Nar teumirnae tiq ghaq tirghaq saqtsaf ghae kar-euq arlawr heu aryamq taef yuf ma. Nar aqdui siqnya-eu tsawrhaq arlawr aqdui Facebook bae yurdav nya taef-a. Nar teumirnae heu-aq tiqjeq dzaq-anr nar aqdui haq tiqkawv lof-aer guiqlanq gar mr-eu jeq pyeuf ma. Ok nar, haeq laer aer nga yawqjawr nav maqngae lar mya ngaq jir ni nar dzeurlaf-eu nyiq jawr smq jawr heu lafkhoer jir maqngae-aq siq. Aqjeq nga nar heu aqgeu ngae nan tiqnan laer ngaeq naeqlaf laer tov-aer law-aq lawr nar, yawqjawr navluf ngae lar mya. Nymrcif nar, iqnan วันที่ ghoeq nga de arlawr, iqnan วันที่ ghoeq bala siq khawf ghoeq siq siq tiqsiq yawduq ma car nya-awr nar teumirnae, myanr maqghae-aer khofshuif dovle keuvlar-euq mya nar nar kawr gar dur maqsiq nya nar, ngaq nae noeq-euq aryamq nmr maqkawr dzaeqlar-awq paq lawq. Aerkhawf ni aer ma daefjeq daefkawv mrjeq sarkawv parlar-euq mirkhanq mq nga. Teumirnae-euq kawrlar gar dur jeq nya. Aqjeq mirnae tov-aer nga nar yawtiv yawzaq-anr ngae-aq, arlor naqli tiqpeu ngaq peu aertaq arnavni ga gar dur maqsiq nya nar teumirnae arnav kawr maqsiq mya, khofshuif dovle keuvlar nga-awq mya siq maqghae nar teumirnae, aer ma, aqdui ha tiqnan saer tiqnan mawrdo huiqlar luf nga lawr. Arlawr nar guiqlanq saflar paw huiqlar ni jir ni aqdui laejae-eu tsaq mae. Arlawr nar teumirnae tiq ghaq tirghaq ghaq yurgeuf kar-euq nymrcif lawr. Yawqha siqnya tsawrhaq-anr bae sarcaf dzeur maqlor, sarcaf dzeur nar smr nae teuqlaf nya taef de nar nae guiqlanq bi sar caw mawf-eu jeq jav nya laer aernar khawf ni, yurdav laf nya taef-a. Arlawr aqdui ha tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf ma. Ok, ngar sarcaf dzeur maqde. Aqdui ha sarcaf dzeur nar ngar tersar jir arcuiv narhaq ngar jir ni. Gaqlar mya-awr. Ok, ma nymrcif arlawr gar nawr aqsur ghaq le pardmq heudmq arlawr yawduimaf muiq nya nar, aqduimaf-anr baenae yurlaf-anr nae ghaq yur ghaq biflar-eu laer tov-aer nae maqngeur nar-aq, ngaq gharduq khawfni yawduimaf-aer ghaq zalar-eu pardmq tiqdmq pyeuf mya lawr nar teumirnae, aqdui ha aqjox-aer ghaq yurgeuf paq nga laer tiqkawv lof-aer, aerma hawgeuf lar ma nymrcif, nymrcif nar khawfni aer-eu lof-aer, deuvma kof lafkhoer baenae irkeuv shaw ngaq de arlawr. Arcuiv parya ghofle nar beu, pardmq heudmq nar arlawr deuvma 14 byanni jav nga. Nar teumirnae pardmq heudmq nae yamawr-eu sar-eu oe jawr la laer mr nar mqpar yamawr nga lawr arlawr. Nymq-mr kov deuv tiqdeuv jawrluf nga. Dzeurlaf-euq ardanq bae deuv nar nawr aqsur ghaq le laer nga, aqyawf pardmq heudmq laer nawr aqsur ghaq le laer lawr. Nar nyiq hmq tiq nar Yeqsur murjur jur-eu gar yadaq-eu arlawr, smq deuv tiqdeuv nar tsawrhaq yawshuif arlawr, oeq deuv tiqdeuv nar tsawrhaq yawshuif-eu saflar laer nga lawr nar, ngaq deuv tiqdeuv nar muiqdzaeq-eu dawqma sarjax arlawr nar hawr nae nymrcif-aq buq-ir-euq ardeuv artiv laer gar tafler-awr nae ghaq yurgeuf ma. Nar pardmq heudmq laer aer ngae tiqjawr, aqyawf haw nar beu pardmq bae nae haw nar beu jeq poeq gar maqdur nga lawr lawr. Aerkhawf lafkhoer paw-anr jeq poeqdui dui-aq. Nar aqjeq mirnae tov-aer nga nar nawr aqsur ghaq le laer narhaq-eu heu, nawr ngaq-euq tsawrmyanr beu jav nga lawr, yawjeq maqjeq ngar ngaq-euq tsawrmyanr ardeuv ghoeq mae laer ma lawr, ngar aqjeq mrlef le, aqgar jawrle, ngaqma aqjeq laer kur, ngaqda aqjeq laer kur-a lawr, ngaq pyaq armyav ghaq jawrle laer lawr, tov lof-aer aqnmr aer nya nga. Aerkhawf ni nawr aqsur ghaq le laer aer-eu pardmq heudmq-aq, nawq-euq ngaq-euq saflar paw tafler-awr nae aermawf-eu jeq pyeuf-eu mae. Nar teumirnae aqdui haq lawr tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf ma nymrcif buq-ir-euq ardeuv artiv garkawv-anr tafler-awr nae arlawr. Mae, aqter guiqlanq tersar mawf mya lawr, aqdui haq nuima tiqsiq-anr taf-awr nae guiqlanq shar kar-eu, guiqlanq shar ma. Aqda Miqyaer nawq-euq tsawrmyanr jaceuq ma. Miqyaer guiqlanq huiqma ngaq ha nymrcif nawq lafkhoer anaeq ma, heu-anr sharnoeq haw ma aryamq. Miqyaer ngaq ha ngaq ha-euq daefzir yawqnan navluf nawr ngaeqghae danr teq naeqlaf mirnae, ngaq ha-euq daefzir aqyawf nan aqyawf, aqyawf jeq aqyawf-anr baenae nawr cawba naeqlaf hawpir naeqlaf luf mir guiqlanq huiqma teumirnae, heu aryamq-anr keuvni nawr par sheuqkeuv naeqlaf-euq mirnae guiqlanq huiqma de. Nymrcif ngaq ha danqbae-awr nae nawq-anr baenae ngaq ha nawq-euq yaerdawq-anr bae dzardziv dziv ma teumirnae ngaq ha aqjox ghae-awr nae ngaq ha-euq daefzir Miqyaer hae dzawgeuf nya hawgeuf nyani gharduq-aq, aqjox yajanr paq nga, aqgeu jeq yajanr nga, ngaq ha-eu saflar huiqlarni, ngaq ha-eu saflar ghaqkhav larni aqjox-aer janrnya paq nga laer nawr par maeqnaeq siq nar teumirnae nymrcif ngaq ha ghanrcae jawr nae danqbae ghanrcae arsaq saq-anr keuvni nawr jawr par sheuq naeq siq. Yeqsur tsawrmyanr ghoe-awr nae guiqlanq shar ma. Aqmeq. Aqmeq, aqmeq. Nyiq haw laf-anr deuq yawqha navluf-anr bae dawqcawq puq ma de arlawr, yawqha navluf-anr Yeqsur tsawrmyanr uqmov nae hageuf ma arlawr nar, aqdui ha tiq ghaq tirghaq khawfni saqtsaf ghae kar-eu aqjeq mirnae nga nar, aqdui ha jir guiqlanq gar mr-eu tiqjeq pyeuf mae arlawr. Nymrcif khawfni aer ma deuvma kof lafkhoer buq-ir-euq ardeuv artiv garkawv tafler-awr nae tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf lar ma arlawr. Nymrcif nar, kaqnawba aqmyanmyan ngae janr lof-aer yaerbof khawf pan deuv-anr bae pan arlawr. Aqjeq mirnae nga nar yawmyaq nga de. Yawmyaq nga nar teumirnae pan paq-aer ghae deuv-anr pan, maqpan nar khawf maqpan laer tov-aer maqnga lawr. Myaqmyaq ni nar maqpan nar teumirnae aerkhawf heugar baenae bof-anr naeq taq mae nar ngar gui ma arlawr. Ngar yaerbof ardeuv aqter janr taq laf de, kaqnawba teunav nar janr maqsaf paq-aer-awr. Nymq-mr guiqlanq bi sar caw mawf-eu jeq jav nar khawf bof-anr laf nya taef de lawr. Kaqnawba arsaq saq-aer ngae guiqlanq sar caw-eu jeq khawfni jav ma lawr. Aqmyanmyan ngae jeq arlawr. Nar kaqnawba ngaeq ngae jawr nar khawf tersar jov-ir nya nar khawf hawnaeq laf de arlawr. Cawba naeq laf de. Nymrcif deuvma kof buq-ir-euq ardeuv artiv arlawr. Ardanqbae dawq hae laer danqbae lar nga. Daefpov daefpar-awr kakhof-eu jeq za-euq Kalizaq tiq ghaq aqjox-aer aqmyanq aqyawf nae za-euq kakhof-eu jeq khoer smq nya-eu la? Aqduimaf nae aer-eu kakhof-eu jeq khoer aqgeu ngae smq nya-eu jeq la? Kakhof-eu jeq khoer smq-ir nya mae la? Aermawf geuf nar beu kakhof-eu jeq khoer byov-ir nya mae la? Nawq-anr baenae buq-ir-eu jeq khoer byov-ir nya mae la laer mawf geuf nga lawr. Lawr nar teumirnae nymrcif buq-ir-euq garkawv-anr tafler mirnae lawr, tiqha tiqkawv lof-aer hawgeuf lar ma. Ghawqmya ghaq garkawv heu sharnoeq-awr nuima maqmuiq paq-aer tiq ghaq tirghaq khawf pyeufluf-eu mae. Ghawqcawv cawv-aer aqdui-euq dawq heudawq-anr ghovshaw-eu siqnya-eu tsawrganr hawr-eu yaqsiq tsawrganr maqanr-eu lof-aer, maqanr lof-eu mirnae, heu smr jeq bidov lar nya-eu mae. Aqjeq bidov lar nya nga laer hawma te-awr, heu smr jeq bidov lar nya nga. Aqjeq nga nar tiq, Yawtsaq yawdawr-anr siqnya-awr ziflar-eu nar hawr nae nyiq, arhu noeqhaw janrhaw-euq jeq-anr bae tsermr-eu nar smr, yawbanq yawlanr-aer noeq maqdov-eu nar, nar teumirnae heu smr jeq dov-aer nya nga. Yawbae nyiq jeq-anr, nyiq jeq-anr nar-aq yawmuiq mae. Nar teumirnae, ghawqmya ghaq aerma sharnoeq laer garkawv aerma aqjeq yasiq tsawrganr maqanr lof-aer maqanr lof-eu mirnae laer ya aer nga lawr. Aermawf geuf nar beu aqdui noeqdanr maqdoe haw, maqgaq haw, maqmawr haw-euq jeq jav mirnae, nar teumirnae-euq haeqgar heumya jeq dov-aer nga. Aerkhawf nyiq jeq ardanq bae jeq nui yawmuiq nga, sharnoeq ngae tiqjawr aer ma. Yawtsaq yawdawr jeq-anr bae siqnya lar-awr nae zif-eu nar nyiq jeq jeq arhu nae noeqhaw-euq janrhaw-euq jeq-anr bae nae tsermr-eu aqlawq nar, arsaq saq jeq yawbanq yawlanr-aer noeq maqdov ni aqlawq tov lof pyeuflar nya nga. Nymr lar-anr deuq-anr bae yawqha navluf-anr bae nae hageuf ma de aqlawq aqdui ha tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf ma lawr nymrcif. Or, parmar dawq aqjeq laer boflar nga de aqlawq. Guiqlanq huiqma de aqjeq laer boflar khawf ni lawr. Irtsaq aer ma. Irtsaq ghae nae maqngeur nar maqghov shawlar lawr nymrpav laer nga. Yaerdawq-anr dawqpaeq taq-eu. Yaerdawq-anr bae dawqpaeq taq-eu aqlawq buq-ir-euq ardeuv artiv garkawv tafler nae ardanq bae aqlawq yaerdawq-anr bae dawqpaeq taq-eu. Tsawrhaq ghawqmyavni aqcawq ja-eu gar gaq-euq lof-aer jan nar-aq, ghaq taef-a laer noeqlaeq taq-awr, yawqhar yawqha yawmuiq-aer povtser-eu aryamq maqbif-a. Tsawrhaqzaq tov ghae mae lawr. Yawqha nae gaqhaw laf-euq jeq-anr baenae taef taq mae lawr. Povtser-eu laer aer-eu khoer arcuiv maqjav le nar teumirnae, teu baqda bar nae khawf ngeur nga lawr. Aqgeujeq paqmar aqgeujeq maqmar laer, khoer-a jer laer aer-eu khoer teumirnae nga lawr. Nar teumirnae-eu tsawrhaqzaq aer ma ghawqmya pov, meuq nar ghawqmya kawv khawfni aer ma, myaqmyaqni gaq laf gar taef dawqpae taq-awr nae maqtser mr haw-eu lawr tov lof myaq nga lawr. Aqdui Beqlir Kalizaq armur lof-aer yaghae-eu mae. Aqyawfmaf aqcawq nae maeq-eu gar yagaq-eu khoer, yaerdawq-anr tsaq ngar laq laer yaerbof-anr bae yawmuiq-aer povtser-eu mae. Beqlir Kalizaq yawqha yagaq ngae, aqyawf ha, or laer taef maqjawr nga lawr. Yawjeq majeq Yeqsur Kali kakhof-eu jeq garkawv tafler-awr nae gaqhaw nga lawr. Kali-a jer, lawr, leughaq lawr. Kali-a jer, teughaq kakhof nya jer, teughaq heulof muiq-a jer, heughaq heulof-aer nargawr lavsav taq nya jer. Khoerngae zir-anr baenae ya aer nar aer ma. Heulof taef maqjawr nga lawr yawqha. Yawjanr nga nar yawqha povtser nga. Yaerbof-anr bae dawqpae taq-ir nga lawr lawr. Ghaqkhaer sanqbof deuvma 17 deuvyaq 10-anr nae deuvyaq 11-anr keuvni heu ardanq bae dovlar mirnae tiqkawv lof-aer haw ma-awr tiqkawv lof-aer ter haw ma. Yaerbof heu tsanr baenae Ghaqkhaer sanqbof deuvma 10, aqduimaf jir bimawr ma. Ghaqkhaer sanqbof deuvma 10 deuvyaq, ghaqkhaer sanqbof deuvma 17 nga cawq, baqsar pyaeq ma. Ghaqkhaer sanqbof deuvma 17 deuvyaq 10-anr nae 11 lawr, buq-ir-euq jeq, Beqlir meuq-anr bae maeq-euq ghaq garkawv tafler nae lawr. Laer taq nga, khoernar-aq, uqcif ciqle ngae, aqyuif aqnyir deuq tiqpov taef-aer Pawrluv hawr-eu Siqlav-anr Beqlir meuq-anr khaerghae-euq mae. Aqyawfnyaf khoergar larkeuv irkeuv ngae, Yurdav tsawrhaq-euq zanrdawq khawqnymr-anr urler-euq mae. Khoergar jawr-eu tsawrhaq deuq-aq, Tersaqlorni meuq-anr jawr-eu tsawrhaq deuq navmaqtser sharnoeq nya-awr, aqyawfmaf laeqhmq dan taq-euq lafkhoer Miqyaer-euq dawq-anr bae hageuf mae. Garkawv khoerdeuq tsaq nga laq, maqtsaq nga laq laer yasiq ni, yawqnan navluf yaerbof-anr bae povtser hawluf-eu mae. Teumirnae, yaerbof heu tsanr baenae aertaq-euq, yawqnan navluf povtser luf-eu mae. Teumirnae, Beqlir tsawrhaq nav tov-aer nga. Nar teumirnae, aqdui jir Beqlir tsawrhaq lof-aer ghae-awq laer mawf geuf, Beqlir Kalizaq armur lof-aer ghae-awq laer mawf geuf nga lawr. hargaq lar-euq lof-aer maqngeur. Guiqlanq dawqmaeq-eu ghawqmyani jav ma de ha. Nar nymq mr khawfni tiqjeq dzaq-anr aernar, narhaq luf-eu jir ngeur ma lawr. Nar-aer khawfni heunav taef maqjir nga nawr, uq-ir-awr nae yaerbof bae nae tsaq nga laf laer yapov tser-ir nga. Awr nar teumirnae, maqngeur nar, ngaq nae maeq-euq gar maqngeur nar, saqlaq ma tiq ghaq nae maeq-euq gar, nawq tsawrtaq ur saqlaq ma ghaq tov maeq-a laer ngae tiqnan, tiqnan de, nawr yawqjeq yawq laer yagaq-ir ngae laer pyeuflar, maqdur marduq-aer pyeuflar. Lawr nar teumirnae, yawduq yawcir cir nya, nawr ngar jir yaerbof-anr bae siqnya-eu loq nga laer mawrlar nga lawr lawr. Hawr nae, lawr par-ir tsaq ghae nar, aqdui yaerdawq yadzaw-eu mae. Yaerdawq yadzaw-eu mae. Heu maqpar paw ma de, 2 Tirmorseq deuvma 2 deuvzaq 15 lafkhoer aer-eu, lawr, nawr Miqyaer-euq maeqshi tsermr haw-eu jeq-anr bae daqdzeur nya-eu tsawrhaq safdawr khar maqza-a. Maqza-eu gar, safdawr khar maqza-eu gar mrza haw-euq yawtsaq yawdawr-euq dawq-anr dawrcoeni maeqnaeq nya-eu tsawrhaq pyeuflarni laejae duidui-awq. Nar teumirnae, nawr lawr Miqyaer-euq dawq siqnya-awq laer mawf-eu nga. Nar teumirnae, nawq-anr ngaq-anr bae nae yaerbof jir yasiq nya lar nga laer tov lof-aer mawf-eu nga lawr. Aqdui heugar yaerdawq khawqnymr-euq, yaerdawq khawqnymr bae cantae cantae hawluf-eu deuq laer ya aer nga lawr. Nymq-aq Aqkaq sanqbof siqnya-eu tsawrhaq jir yawmyaq nga nar, aerkhawfni myaqmyaq ni khawf tiqpav pav lan ni laer-awq aer nya, nar myaqmyaq ni laer khawf aer nya, maqbof nya, maqgui nya khawfni jawr mae lawr lawr. Nar teumirnae, yawjov bi gui ir-eu nar laer khawfni sharnoeq lar paq dur. Aerkhawfni nymq-aq, aerma, Miqyaer dawq narhaq myaq nar, nawr ngar khawfni Miqyaer-euq yasiq tsawrganr laer ya aer nga lawr. Yasiq tsawrganr laer aer heu-aq siqnya taq-euq gar aermawf geuf nga lawr. Nar teumirnae yaerbof gui nya nar jeq yawmuiq nga nar yaerbof pan nya khawfni javlar maeq lawr nymq beu. Nar teumirnae heulof khawf jan nya lawr. Yaerbof yaerdawq dawqtawvluf Miqyaer nae bi noeqdov-awr nae bi bofdov taq-euq mae. Aqdui noeq-eu, ngeur nga lawr tsawrhaqzaq heugar aertaq-euq lof-aer aqsur-aq nae bof-aq teu, aqgeu deuq-anr bofnaeq-aq teu laer maqsiq-aer-euq siqlar mya lawr. Yawjeq majeq Maqtaeq sanqbof, Maqkuv sanqbof lawr, Yorhaq sanqbof laer aer nar, awqsoeq ba, aerma, Pawrluv nae bof nar khawf Gaqlaqtiv lor, Lormav lor laer tov bofnaeq taq mya lawr nar, teu-aq tsawrhaq nae bof mya laer siqlar mya. Aerkhawfni haeqgar yaerbof heu tsanr aer-eu, yaerbof heu tsanr bi hawmawf ya. Yaerbof heu tsanr aer-eu, yaerbof dawqtawvluf Miqyaer nae bi noeqdov-awr nae bofdov taq-euq mae laer aertaq-euq yaerbof dov pyeuf-a. Awr, ngamaf toeqdav naeq-eu yaerbof heu tsanr bi hawmawf mya. 2 Tirmorseq baenae-anr nga lawr. 2 Tirmorseq deuvma 3 deuvzaq 16. 16 lafkhoer. Gar. Yaerbof dawqtawvluf, 16 heugar baenae le. Par ghofler nga siq. Yaerbof dawqtawvluf Miqyaer nae bi noeqdov-awr boftaq-euq mae. Yaerbof-aq gardanr heulof-aer tsoeq-eu mae. Maeqnaeq tsovnaeq-eu, yawlaeq toeqmaeq-eu, maeqpar tsovpar-eu hawr-eu tsaq-awr dawr-eu lafkhoer daefni maeqbym-eu uqtaf. Aqcuiv paq yaer caf nar, ciqshiq bae paq yaer caf nar lawr. Miqyaer-euq tsawrhaq deuq byanlar guflar-awr, yawmuiq yawqjeq navluf mrnya larni laeqhmq-eu gharduq mae. Yaerbof heudeuq lafkhoer baenae, yawqjeq nav-awr aerkhof naeqtaq lof dur mya lawr, yaerbof teu-aq aqjeq-a laer aer-eu teudawq lawr. Aqdui siqnya nga yaerbof teu-aq, Kalizaq-eu yaerbof pyeuf-a laer dov siqnya nga lawr. Nar aerkhawf aqdui yaerbof aqjeq mir siqnya-eu loq la laer nar-awq soe aer-eu lof-aer, yaerbof-eu tsanr bae aer-eu lof-aer, Haegar yaerbof gardanr lof tsoeq-eu mae lawr, yawlaeq toeqmaeq-eu, maeqnaeq tsovnaeq-eu, nawr ngaq-anr baenae maeqnaeq tsovnaeq-eu pardmq pyeuf nga, pardmq yaerbof pyeuf nga lawr. Nar teumirnae maeqnaeq tsovnaeq-eu taf jeq nga, yawlaeq toeqmaeq-eu jeq lawr. Aqdui ghawqmya pov yaerbof gui ngae jeq nga, yawlaeq mawrlar de. Yawlaeq mawrlar khoer, yawqha yawlaeq mawrlar nar, tiqdeuq-aq nar yaerbof gui ngae, yawqha-anr bae gui tsaq ni tae gui, aqcawq-anr bae gui laeq gui laeq-aer gui laer khawf ni jav mae lawr. Nar teumirnae, tawvlawr gui ngeur nar aqcuiv sharnoeq paq dur mya. Yawlaeq toeqmaeq-eu nar jeq nga, maeqpar tsovpar-eu, maeqpar tsovpar naeqlaf nga. Yawlaeq toeqmaeq-eu taf, maeqpar tsovpar naeqlaf nga lawr yaerbof-eu de. Nar hawr nae tsaq-awr dawr-eu lafkhoer daefni maeqbym-eu taf, maeqbym-eu, tsaq-awr dawr-eu lafkhoer daefni maeqbym-eu, yawdaef daef-eu, tsaq-awr dawr-eu lafkhoer daef ma laer noeq ngae, tiqpov nav, aqjeq paq nga, noeqdov lar ngae-aq, maqtsaq maqdawr-eu kanr can shaw, maqtsaq maqdawr-eu jeq-anr baenae noeq shaw, ngaeqdov shaw, tsawrhaq tiqghaq paq-anr navler ni maqnar, Miqyaer tiqjeqpaq-anr navler ni lawr. Nar teumirnae aqjeq nga jeq, Miqyaer-euq tsawrhaq deuq byanlar kuflar ni lawr, byanlar kuflar ni, Miqyaer-euq tsawrhaq deuq byanlar kuflar ni, nawr ngar Miqyaer-euq zaq ma. Nar teumirnae byanlar kuflar ni gharduq yaerbof heu biboftaq nga lawr. Nar hawr nae yawmuiq yawqjeq navluf mrnya larni laeqhmq-eu gharduq mae. Heugar hmq Kalizaq laer pyeuf ngeur nar, or, yawmuiq-a de laer noeq nga cawq. Aqjeq paq nga, Kalizaq de laer ngae tiqjawr, nawr Kalizaq tawvlawr aqjox daef-a le laer aer-eu khoer, nawr Kalizaq gar yawmuiq muiq-aer yadaef mae laer aermawf geuf nga lawr khoer lawr. Ngeur mae-aq, nar teumirnae yawmuiq yawqjeq navluf mrnya larni laeqhmq gharduq, aqdui sharnoeq-eu kakhof-eu jeq teu, kakhof-eu jeq, kakhof-eu jeq teu yawmuiq jeq mr-euq mirnae maqngeur nar, mrtsar baqdanae za-eu maqngeur-a laer aertaq mae lawr yaerbof. Nar teumirnae teulof mar yawmuiq jeq maqmr-awq nga ma-iq laer teulof-aer khawfni noeqlar paq-aer ghae. Nar teumirnae awqshoe aer ma lawr, yaerbof dawqtsuif puir ngae yawqha yawqha puir tsaq-eu tsawrhaq jawr-a laer. Teumirnae, or, maqpar mr-awq nga ma-iq, kakhof-eu jeq yajanr-eu gar jan-eu mirnae yajanr ngaq lawr, maqpar mr-awq nga laer lawr. Aerkhawf yaerbof heudeuq aer-eu, nawr ngar yawmuiq yawqjeq navluf mrni gharduq laeqhmq-eu pardmq pyeuf nga. Yaerbof teu, yaerbof teu nymq-mr 66 pu javluf nga lawr. Yawoer 39, yawshuif 27 pu javluf nga lawr lawr. Nar teu dawqtawvluf, nawr ngar guiqluf-eu teu, nawr ngar dzawluf-eu, nawr ngar bimaeq luf-eu, nawr ngar yawlaeq bi toeqmaeq luf-eu teu-aq, Miqyaer nae bi noeqdov-awr nae boftaq-euq yaerbof pyeuf nga. Arbof pyeuf nga de. Nar teumirnae nawr ngar siqnya-eu loq nga teumirnae. Irtsaq-aer ma. Heupov nar, irtsaq-aer ma de. Aqmar-anr siqnya-awr nae taef-aer aqmyawf siqnya-eu mae. Aqmar-anr siqnya nae taef-aer aqmyawf-anr bae siqnya-eu mae. Jaqmyawf-anr siqnya-eu mae. Mawr geuf nga lawr. เมื่อรู้จักของแท้ ก็รู้จักของปลอม ถ้าไม่รู้จักของแท้ ก็ไม่รู้จักของปลอม Yawjeq majeq nymq-mr aer-awq ngar, mirtsaq-euq siq-anr baenae แบรนด์ดังๆ ของแท้ laer teulof-aer jav mae lawr, yawduir mar poeq-eu jav mae lawr, paertanr nae paerkhanq nae, aqjeq nga, aqyawf ha tov jav mae lawr. Nar ngar khoer ของแท้ aqjox ghae-a laer maqsiq nya nya. Nar ของปลอม teu jir aqjox ghae-a nar laer jir maqsiq nya le. Teumirnae aqjeq mirnae ของปลอม khoer ของปลอม nga laer maqsiq nya nga aernar, ของแท้ aqjox ghae-a laer maqsiq nya-eu mirnae ของปลอม nga laer maqsiq nya nga lawr. Hamawr lar-eu dawqtawvluf ของปลอม nar ของปลอม nga laer taernoeq, ของจริง nar ของจริง nga laer taernoeq jir teulof maqngeur nar maqnoeq nya nga mae-aq. Teumirnae ของจริง siqnya caw nar, heulof par-ir beu-ir taq nar teu-aq ของปลอม nga laer siqnya nga. Teumirnae aqlawq yaerbof jir heulof dur nga gar arcuiv hawtsaf-aer ma. Aqlawq aqmar-anr bae siqnya-awr nae taef-aer aqmyawf-anr bae siqnya-eu mae. Yaerbof-eu lafkhoer maeqtaq-eu dawqmaeq dawqtsov yamaeq-eu mae. Yaerbof lafkhoer bae maeqtaq-eu dawqmaeq dawqtsov yamaeq-eu mae. yaerbof lafkhoer jov-aer lar. Yeqsur Kali kamq shir-euq arlawq Miqyaer-euq zaqyo mae. Jan-anr nae taef-aer kakhof-eu jeq za mae. Tov lof yamaeq nga. Yaerbof bae taq lof-aer, or, nawr yamr yashar saef-a de. Maqmr maqsar nar Miqyaer nawq-anr bae kakhof jeq maqbif-a. Nawr Kalizaq pyeuflar lawr hawrkhawf yawmuiq paq-aer maqdaef ngeur nar, nawr kakhof-eu jeq, nawr Yeqsur Kali hageuf jir lawr hawrkhawf nawr yawmuiq paq-aer maqdaef ngeur nar kakhof jeq smq mae. Lawr, awqcoer ardanq bae-eu khoerdanq bae-eu laf mae lawr. Daefpov daefpar-awr kakhof-eu jeq za-euq Kalizaq tiq ghaq aqjox-aer aqmyan aqyawf nae za-euq kakhof-eu jeq khoer smq nya-eu la laer lawdawq-anr bae nae ghofle mae lawr. Parya hawtsaf ngae nar, arcuiv ghofle ma siq-eu nae, yaerbof-eu lafkhoer maeqtaq-euq dawqmaeq dawqtsov yamaeq-euq mae. Yaerbof-anr bae tsaq-euq maeqdawq tsovdawq-anr siqnya-awr nae taef-aer, maqtsaq-eu dawqmaeq dawqtsov yagaq ngae, maqtsaq nga laer siqlar-euq mae. Pyur-anr tser mr-eu khawf heulof-aer mae. Pyurmar-anr yawmuiq-aer siqnya-awr nae taef-aer, pyur jaqmyawf mawr ngae, pyur jaqmyawf nga laer yawduq bawni siqnya-eu mae. Heugar nar, daqsaq laflor nar pyur garkawv tafler-awr nae, aer, yawjeq majeq dawq aqdui bimawr ni aernaeq laf nga lawr. Nar teumirnae, pyur jir nae ngaq-anr maqsiq nya nya nawr teu nga lar. Teu lof-aer gar, aqjeq paq nga, yaler-awr nae yur uiq taq-eu tsawrhaq maqngeur mirnae lawr. Nar teumirnae, aqgeu jeq khanq tae nga laer, teu lof-aer nar khanq tae jeq nga, maqngeur nar maqtae lof-eu jeq nga laer maqsiq nya laer nar shuir ghawq ngeur nga lawr. Awqcawba aer lof-aer brand ดังๆ laer khawf ni aer ma, aqdui siqnya-eu, aqjeq paq nga, uqkov lawqmur lor khanq tae aer ma, kaqpaf-awr khanq tae aqdui siqnya lawr, Gucci lawqmur lor. Teu awqni naq-anr haw-awr nae tae siqnya-eu taef nga lawr. Teu lof-aer brand ดัง jav de lawr nar, ของปลอม jav de laer lawr. Aqyawf ha ของจริง bae siqnya-eu tsawrhaq ของปลอม bae nae mawr ngae, teu-aq ของปลอม nga laer siqnya. Teumirnae nawr ngar yaerbof-anr bae siqnya ngae, aqsurghaq jeq laer aerlar khawf ngeur-iq, nawr ngar yawduq baw nga. Teu-aq, aqmar ngar-aq, teu-aq, jaqmyawf nga laq laer siqnya. Teumirnae aqyaer huiq nga de. Iqnan nawr ngar heugar ngar ngaeq gar narhaq luf nga lawr. Teu taer maqlof nga laer mawf geuf nga. Teumirnae-euq teu taer maqlof-eu mirnae yaerbof jir yasiq nya lar nga. Irdzaq-aer ma, Yeqsur maqbyav, uqmaq laer bof gar bof banq taq nga lawr. Maqmaq laer boftaq mir ngar jir ngeur lar mir-a lawr. Yeqsur mqmaq maqbyav yarzir daef-eu garkawv maeq-eu, Yeqsur mqmaq maqbyav yarzir garkawv daef-eu garkawv maeq-eu aqjox maeq nga. Yeqsur aer-eu, Yorhaq sanqbof deuvma 6 deuvyaq 47 lafkhoer maqpar pan ma le. Jan-eu tsawrhaq-aq, mqmaq maqbyav yarzir daef-eu jeq za-eu mae. Jan-eu tsawrhaq-aq, mqmaq maqbyav yarzir daef-eu jeq za-eu mae laer maeq nga. Nar tiqgar siq, Yorhaq sanqbof khawfni, Yorhaq sanqbof-anr baenae aertaq-eu, Zaqyo-anr kharjan-eu tsawrhaq maqya cawv-ir-eu uqtaf, mqmaq maqbyav yarzir yadaef-eu mae. Yorhaq deuvma 3 deuvyaq 16 baenae-anr lawr. Zaqyo-anr kharjan-eu tsawrhaq mqmaq maqbyav yarzir yadaef-eu mae. Zaqyo khoer aqsurghaq, Yeqsur. Yeqsur heulof maeq nga, heulof maeq taq nga lawr. Nuinoeq uqdzan-aq, nuinoeq uqdzan laer boftaq nae par irtsaq nga siq lawr. Tiq, Yeqsur-euq yawr, Yeqsur-euq tersar-anr narhaq-euq mae. Yorhaq sanqbof deuvma 10 deuvyaq 27 lafkhoer-anr baenae aertaq-euq ngar yaerbof heudeuq-anr baenae zale mya. Tiqkawv lof-aer bi hawmawf mya. Jir maqdav lar nga. Yorhaq sanqbof deuvma 10 deuvyaq 27 lafkhoer aer-eu aqjeq laer aertaq nga. Ngaq-euq yawrdeuq-aq, ngaq-euq tersar-anr bae narhaq-euq mae. Ngar aqyawfmaf-anr siqnya-awr, aqyawf khawf ngaq-euq maeqnan cantae-eu mae. Aqmeq. Ngar ghawqmya nan maqngeur nya siq heu, yaerbof heudeuq-anr bae noeqmawr lar-euq arlawr. Ngaq-euq yawrdeuq-aq ngaq-anr, ngaq-euq tersar-anr bae narhaq-euq mae jeq. Aqdui jeqzaq bo haw deuq nmr siqnya nga lawr. Aqjeq jeqzaq bo law hawr khawf ni de, aqjeq jeqzaq cu law hawr khawf, jeqzaq khoer yawsanr-euq tersar-anr siqnya le. Maqngeur nmr-aq, yawjeq majeq dzeurlaf ngae aqyaf lafmur cu nga lawr. Ngar noeqtaq nya siq aqyaf cu haw laer ngaer baf ma. Aer-awq nymq-ar maqpar jawr mae. Aqyaf cu haw, yaciv cu haw, mawrner cu haw nga lawr. Nar, maqsiq ngar noeq maqlaeq nar manq jir cu haw, tiqjeq tiq mawr tiq mawr nyiq mawr smq mawr-eu tov cu haw. Nar teumirnae siqnya khoer aqyawf ha yawsanr-euq tersar gaq ngae nawr pyaeqtaq nae bi gav dzaq mae lawr. Yarsaq-anr bae pyaeqtaq bi gav dzaq. Nar guvler mae lawr yawsanr-aq. Guvler nar aqyawf ha tersar khoergaq-eu nae cantae le-a de. Teumirnae Yeqsur aer-eu, aqyawf-euq zawr yaq, zawr jeq, aqyawf-euq yawrzaq teu-aq aqyawf-euq tersar-anr bae cantae mae. Aqyawf tersar-anr bae narhaq-euq mae aermawf geuf nga. Teumirnae nawr ngar aqyawf-euq yawrzaq pyeuf ma laq? Aqyawf-euq yawrzaq pyeuf ngeur nar aqyawf-euq tersar-anr bae siqnya nga. Aqyawf-euq kuqsar laer tiqjeq jav mae lawr. Aqdui aqkaq dawq tiqdawq yuf mae lawr. Aqyawf-euq kuqsar aernar beu, aqyawf-euq nirsaq-ir laer teulof khawf aer nya mae laq? Teulof aer nya taef-awr, aqyawf-euq kuqsar siqnya, tersar khawf siqnya. Aqduimaf cav yaf aqkaq dawq. Nawr ngar Miqyaer-euq zaq pyeuf ngeur nar Miqyaer-euq tersar-anr siqnya nga. Aqmeq. Ngar Miqyaer tersar maqsiq nya lawr, lof-aer jur ghoe-a ler heu. Nawr ngar yaerbof ya povtser mae. Nawr ngar yaerdawq ya narhaq mae. Nawr ngar guiqlanq dawq ya narhaq mae. Arlawq nar teumirnae heudeuq baqdanae nawr Miqyaer-euq tersar-anr bae siqnya lar nya. Arlawq teumirnae Miqyaer-euq zaq Miqyaer-euq tersar-anr bae siqnya. Par-ir dzaq ngae. Nyiq, Yeqsur jan-eu tsawrhaq-anr bae mqmaq maqbyav yarzir daef-eu jeq bifnaeq-eu mae. Teu-aq yawduq baw. Mqmaq maqbyav yarzir daef-eu jeq heu-aq, aqkar Kalizaq shir-euq nar, za-eu taef-aer maqngeur-a. Teudawq yawqpaq nar taq. Mqmaq maqbyav yarzir daef-eu jeq heu-aq, aqkar Kalizaq shir-euq aer ngae jawr saf maqpar ghawr-eu ghae mq-a. Shir-euq nar, shir-euq nar za-eu taef-aer, ya-eu taef-aer maqngeur-a. Nymq-mr nae zanya-eu jeq pyeuf-eu mae hor. Nymq-mr nae zanya-eu jeq pyeuf-eu. Yawqpaq nar de. Aqkar shir nae taef-aer za-eu nya-eu maqngeur. Nymq-mr nae zanya-eu jeq pyeuf mae. Khoeruqtaf, Yeqsur aqdui-anr bae mqmaq maqbyav yarzir daef-eu jeq bif-eu heu-aq, Kalizaq geuflar ngae tiqpov bif-eu nar, jir-awr maqbif-eu maqngeurni, aqdui aqyawf naeq-aer cawq khar cawq ngae, maqnaqlerni mqmaq maqbyav yarzir daef-eu jeq bifnaeq laf luf-eu mae. Heu-euq baqdanae Yeqsur-euq yawmuiq jeq aqdui-euq lafkhoer yoe-anr le-euq naeq-aer, mirtsaq-anr taf-eu jeq-anr bae ghaqler-euq tiqjawr sar-aer tiqjawr awqdzaeq lar-eu mae. Aqmeq. Heu mr ghaq ya nya. Kakhof jeq za teu, kakhof jeq za teu noeqbanq taq-euq ghawqmyani jawr nga. Shirnar, taqmirkhanq-anr yale mae. Tsaq mae, tsaq mae. Nar aerkhawf, nawr ngar haeq iqnan nae mqmaq maqbyav yarzir daef-eu jeq zanya, za-eu jeq pyeuf-eu nga. Aqgeu ngae, heugar tiqdawq anr nya. Nawr ngar aqmyanluf maqtsaevler ni, aqyawf naeq-aer aryamq zmq ngae jeq. Aryamq zmq haer aqjox zmq-eu, guiqlanq shar lafkhoer zmq-a lawr, tsawrjeuq ceuq lafkhoer zmq-a lawr, Uqduq tanqnymr le-anr teu nga lawr. Nawr ngar kharmr kharshar-eu jeq aqyawf-anr bae noeqkeuv-eu teu nga lawr. Teumirnae, haeq heu aryamq lafkhoer bae nae, nawr ngar Yeqsur Kali naeq-aer cawqcawq ngae tiqjawr, aqyawf-euq yawmuiq jeq, aqyawf-euq yawmuiq jeq aqdui-euq lafkhoer bae yoer-anr lef-eu mae. Ngar aerkeuv ghawqmya pov mya. Cawq aqjox-aer naeq-aer cawq nar khoerlof ghae mae lawr. Yeqsur aqjox ghae-a. Yaerbof lafkhoer bae aertaq-euq, Yeqsur-aq iqbax maqmr-a. Iqbax maqmr khawf-aq, iqbax tiqpawf-iq maqanr-a. Laer taq. Nar teumirnae, nar yaerbof tiqcanr bae paq-aer taq, tsawrhaq yaq-euq nuima lof-aer doer-eu tiqjeq-iq maqjav. Jaceuq sanqbof nae gar bae anr lawr le. Nawr sharnoeq siq-awr, aqdui Yeqsur Kali naeq-aer cawqcawq nar aqyawf yawmuiq jeq khoer aqdui-anr baenae yoer-anr lef-a jeq. Teumirnae, yoer-anr lef-eu mirnae, tiqnan sar-aer tiqnan aqdui-euq lafkhoer anr-eu mirtsaq-anr taf-eu jeq. Mirtsaq-anr taf-eu jeq laer ngae tiqjawr, yawqha nuikhanr, mirtsaq-eu siq-anr bae javluf-ur yawmuiq jeq jav ganq, za mawf-eu ghawqmya jeq jav nya. Pyeuf mawf-eu ghawqmya jeq jav nya. Haeq teudeuq-anr bae Miqyaer-euq yawmuiq jeq yoer-anr lef ngae tiqjawr, haeq teugar bae tiqjawr sar-aer tiqjawr, teujeq-anr bae maqgeuf, teujeq-anr bae ghawq ma, teujeq-anr naeq-aer garmanr kaq-ir ma laer aer-eu khoer awqdzaeq lar nga. Aqmeq. Or, haeq ngar teumir aer, aqduimaf tae ghaq biflar maqngeur, ngaq-anr jir ghaq zalar tiq aer teur naeqlaf jeq pyeuf nya. Aqduimaf muiq nya lawr nar teumirnae, nishawr paeq taef, mqmaq maqbyav zarzir daef-eu jeq yurler ma laer maqpar geuf-awq-a. Nymq-mr minav nae geuf ma laer aer-awq. Aqmeq ma laq? Haeq gar nymq-mr aqdui ha tiqkawv lof jawrluf heujir, mqmaq maqbyav zarzir daef-eu jeq hageuf luf-eu jeq pyeuf nga. Miqyaer-euq yawmuiq jeq hageuf luf-eu jeq pyeuf nga. Miqyaer-euq yawmuiq jeq hageuf ngae, nawq-eu ngaq-eu daefzir lafkhoer anrluf-eu mirtsaq-anr taf-eu jeq nae ghawq-ir-eu awqdzaeq lar ma. Aqmeq. Aqmeq, aqmeq. Smr, aqdui mqmaq maqbyav yarzir daef-eu jeq za-eu heu-aq, yawduq baw-eu mae. Aqdui Miqyaer-euq aqlaf-eu lafkhoer uvler-awr li-anr maqbaw-aer, maqcawv-ir nya-eu, maqcawv-ir nya-a, shir-eu jeq khawf maqghaq lar nya-a. Aqmeq. Nawr ngar mqmaq maqbyav yarzir daef-eu jeq za-eu teu, shir-eu jeq nae maqgheu ghawqlar nya nga. Teumirnae, nawr ngar tiqnan yashir law hawr khawf, mirtsaq yapyeuf-ir nga lawr. Nar iqnan ngar kaq-awq tiq hmq mawr tircif nga yawqha kaq-awq javlaf-anr myanlar nga lawr. Aerkhawf ni ngar kaq-awq bae yawkar maqtaf ma. Tsawrhaq teu shir ngae, aqjeq paq nga, bof-ir, peuq-ir, larlai lof-aer dur nga lawr lawr. Nar teumirnae, laer noeq, mirtsaq-eu siq-anr bae jawr ngae-aq, yawdaef daef ngae-aq, ya zmq-eu ghawqmya jeq jav mya. Ya jaw ya sawr ghawqmya jeq jav mya-awq nar, ya mr dzaq ya khawf dawr-eu, mr kar sar kar khawf jav kanq mya. Geufmawf za mawf ya geuf ya zmq jeq khawf jav kanq mya. Aer-awq tiqnan keuvlar ngae, teujeq gardanr maqtsoeq ni pyeuf-ir-eu arnan jav nga laer siqlar nga. Aerkhawf iqnan nawr ngar Kalizaq pyeuf-awr nae guiqlanq dawq laer aer-eu dawq teu dawq de. Guiqlanq-eu dawq laer aer-eu dawq teu dawq. Yaqkhaer yaq-eu dawq laer maqaer nya. Aqjeq paq nga, khaeq-eu khar-eu dawq, ngaeqdoer-eu dawq laer maqngeur nya lor. Laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq laer aer-eu dawq heudawq-aq, dawq heudawq za ngae laqkhaq caer-eu jeq, dawq heudawq za ngae noeqtmq jeq ya-eu jeq, dawq heudawq za ngae, geufmanr canr paq-aer ghae-eu jeq laer mawf geuf nga. Guiqlanq dawq laer teu. Teumirnae guiqlanq dawq laer ngaejawr, Yeqsur-euq kakhof-eu jeq garkawv-anr tafler-awr nae ngaeqluf-eu dawq heudawq pyeuf nga. Yeqsur-aq kakhof nya mae de. Yeqsur-aq mqmaq maqbyav zarzir daefni gharduq cawba naeqlaf nya ghaq pyeuf mae de laer aer-eu heu, laqkhaq caer guiqlanq dawq maqngeur nya laf. Laqkhaq caer guiqlanq dawq mya aqsurghaq maqgeuf mawf-a. Mqmaq maqbyav zarzir daef-eu jeq, mqmaq maqbyav zarzir shir-eu jeq aqsurghaq geuf mawf. Haeq nymr ya narhaq ngae, or, hawqmuiq muiq nuir ghaq-anr jawrganq nga lawr. Naqlor bae nae ir-eu lafmur mae-aer, content or jav ganq. Aqdir aqma ya ir mae nar ir puq mae heu. Maqir peuq-aq. Tiqghaq-aer maqir peuq-aq. Teumirnae, mqmaq maqbyav zarzir daef-eu jeq za taef-a, za maer de, cawba naeq nya maer de laer heu laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq pyeuf nga lawr. Nar teumirnae, hageuf-eu tsawrhaq, kharjan-eu tsawrhaq uqshoe laftav-aer ya-eu mqmaq maqbyav zarzir teu zaq mae. Aqsur-anr jan-eu, Miqyaer-euq zaqyo-anr baenae jan-eu, aqsurghaq Yeqsur Kali. Aqmeq. Nawr ngar Yeqsur Kali-anr jan ngae, kakhof-eu jeq zaq, mqmaq maqbyav zarzir daef-eu jeq zaq, shir ngae taef maqngeur, haeq nymq nae zanya. Mirtsaq-anr taf-eu jeq nae ghawq-eu awqdzaeq lar. Aqmeq. Paq-ir tsaf-aer ma de. Haeq ir nya laer geude irkeuv maqsiq mya de. Nymr paw oe de. Heu-aq, yawmuiq-aer lofpir taq-euq yarkmr-euq lafkhoer daef-eu daefzir mae. Yawmuiq-aer lofpir taq-euq yarkmr-euq lafkhoer daef-eu daefzir. Yawmuiq-aer, tiqghaq-iq maqdeuv ghaq lar nya-eu Aqda Miqyaer-euq hawr-eu tiqghaq-iq, laer tavlaiq lar nya-iq tiqbaq tar ir dzer saw nya. Heu-aq, yawmuiq-aer lofpir taq-euq yarkmr-euq lafkhoer daef-eu daefzir mae. Tiqghaq-iq maqdeuv ghaq lar nya-eu Aqda Miqyaer hawr-eu, Aqda Miqyaer hawr-eu tiqghaq-iq maqluv geuflar nya-eu Sanqpaq Yeqsur-euq aqlaf-euq lafkhoer jawrluf-eu mae. Aqmeq. Mqmaq maqbyav zarzir daef-eu jeq zaq teu-aq, yawduirma-aer muiq-eu lofpir-eu yarkmr baenae jawrluf-eu. Aqdui tov jawrmawf taef-awq, aqduimaf-anr bae hawpir naeqlaf, aqduimaf-anr bae lofpir naeqlaf-eu loq mya lawr. Teumirnae mirtsaq heusiq-anr bae lofpir-eu jeq jav ganq mya lawr lawr. Meuq tiq meuq-eu lofpir-eu jeq, tsawrjeuq tiqjeuq-eu lofpir-eu jeq laer tov javluf mya lawr. Aqjeq nae lofpir-eu, yaerdawq khofdawq nae lofpir, yaertaq khoftaq nae lofpir luf nga lawr lawr nymr. Mirtsaq heusiq-anr aer le nar aer ma. Nar-aer khawf, mqmaq maqbyav zarzir daef-eu jeq za-eu teu-aq, yawduirma-aer muiq-eu yarkmr-euq lafkhoer, lofpir taq-euq yarkmr lafkhoer jawrluf gharduq nga. Aqjeq mirnae nga nar, tiqghaq-iq maqluv geuflar nya, tiqghaq-iq maqgheudov lar nya-eu jeq pyeuf nga. Gawrlawrsaer sanqbof deuvma 3 deuvyaq 3 aer-eu aqjeq laer aer nga, ngamaf ma de. Nawmaf daef-eu jeq Miqyaer-euq lafkhoer Kali naeq-aer zataq-euq mae. Aqmeq. Daef-eu jeq khoer Kali-euq lafkhoer zataq-euq mae. Saqlaq lor-euq lafkhoer zataq-euq mae laer maqaer-a. Pirma yawhuiq ghaq-euq lafkhoer zataq-euq mae maqaer nya. Kali-euq lafkhoer zataq-euq mae laer taqnya. Aqmeq. Nawr ngar kakhof-eu jeq za teu, nawq ngaq-eu daefzir teu, daef-eu jeq za-eu teu, Miqyaer-euq lafkhoer, Kali-euq lafkhoer zataq-euq mae. Teumirnae teu zataq-euq tiqghaq maqluv geuflar nya nga. Aqdui noeq-eu, or, teughaq Kalizaq pyeuf lawr hawrkhawf iqbax mr mirnae, hawsher kawq baenae ur-ir shaw mae, teunav nav mrlaeq mirnae, lafnoer toeq-eu taqkawq, yarhaq dar-eu ghaq Miqyaer-anr bae jav taef-a. Teumirnae or, teughaq iqbax mr mirnae siqbur lanma ya ir mae. Tov maqaer nya nga mae. Yaerbof tiqcanr mawr nga. Ngaq-euq yawteq tiqjeq, ngar yawqjawr navluf aer ma. Yaerbof ardeuv maqnoeq taq nya-aer khawf tov boftaq mae laer siqnya-eu. Teumirnae aqcawq naeq-aer ya cae ir-eu ngeur nar, maqpar cae bae nya-eu jeq mya. Aerkhawf yaerbof aer taq cae laer aertaq. Yaerbof tiqcan aertaq-eu, yarkhaq dar-eu-aq, nawq ngaq gar maqngeur, aqyawf-euq gar le laer aertaq. Teumirnae yarkhaq dar taqkawr de. Aqjeq aqjox lawr khawf yarkhaq dar-eu taqkawr. Paq-ir tsaf ma. Tiqpov par gui pawr ma de. Gawrlawr 3 sanqbof deuvma 3 deuvyaq 3 aer-eu, nawmaf daef-eu jeq Miqyaer-euq lafkhoer Kali naeq-aer zataq-euq mae. Teumirnae tiqghaq-iq maqgheu ghawqlar nya-a. Teumirnae kakhof-eu jeq zataq teu Kali-euq lafkhoer zataq mirnae tiqghaq-iq maqgheu ghawqlar nya nga. Saqdaq maqgheu ghawqlar nya taqguv. Nawr ngar yawdaef daef-eu teu yawmuiq jeq mrnya larni, awqshoe yaerbof deuv par ghofler ngae, Miqyaer-euq zaqdeuq yawmuiq jeq mrnya larni, yawmuiq jeq mr-eu ngeur nar, laeq ir-eu maqjav nga lawr. Laeq ir-eu ngeur nar yawmuiq jeq maqmr nya lar ngaq siq laer mawf geuf nga lawr. Lormav sanqbof deuvma 8 deuvyaq 38-anr nae 39 lawr yawluiv luiv-aer gar aertaq-eu lawr. Ngar heulof-aer janduq taq-euq ma. Miqyaer aqdui-anr gaq-eu jeq-anr nae maq lav ghawqlar nya-a. Aqmeq. Miqyaer aqdui-anr bae gaq-eu jeq teu tiqjeq nae maqgheu ghawqlar nya-a. Lawr, teumirnae Miqyaer gaq-eu teu ghovcuiv ir mae-ir laer guv-eu maqloq nga. Or, ngar yawmuiq jeq mr mirnae, ngar guiqlanq gar ghawqmya mrmya mir-aer, or, saqlaq saqlaq ma tiqdeuq, ngar guiqlanq dawqmaeq-eu or aryar pov byanr mirnae Miqyaer ngar gaq dzaeq mae maqjav. Maqjav. Gaqdui dui taq-euq mirnae. Lawr, gaqdui dui taq-euq mirnae. Ircaf ma, aqdui aqjeq mirnae zifnya-eu la? Aqjeq mirnae par zifnya lawr aqduimaf. Yaerbof dawqtawvluf Miqyaer nae bi noeqdov-awr nae bofdov taq-euq mae. Lawr, sheuqba dui guidzeur ma. Heqbyaer sanqbof-eu lafkhoer dawqma sarjax nyiq jeq yawoer zanrdawq khofdawq hawr-eu yawshuif guiqlanq yawdzanr heu nyiq jeq ciqtsaev taq-euq mae. Yaerbof yawoer maqsiq nya nar-aq, yaerbof yawshuif maqghovshaw nya. Aqdui yabir paq nga, yaerbof yawshuif, yaerbof yawoer hawr yaerbof yawshuif. Yaerbof yawoer laer aer-eu khoer-aq, oe ir-euq mir laer aermawf nga de. Yaerbof yawoer laer aer-eu khoer-aq, Yeqsur maqdaef le minav-aer bof-eu yaerbof. Yaerbof yawshuif laer aer khoer-aq, Yeqsur daefle-awr nae bof-eu yaerbof. Teumirnae yaerbof yawshuif-anr bae ghovshaw nya nae-aq, yaerbof yawoer-anr jir ya ghovshaw nya nga. Beugar-eu jeq jav nar teumirnae yaerbof yawoer lafkhoer-aq, aerma gar bae taq-euq zanrdawq khofdawq nae nyaeftaeq naeqluf, zanrdawq khofdawq nae cawba naeqluf-eu, heulof taqjanr ir de, heulof taqghae ir de, heulof janr nar heulof ghae-ar de laer nyaeftaeq taq-euq. Aerkhawf iqnan guiqlanq yawdzanr nae nyaeftaeq taq-euq. Heqbyaer sanqbof deuvma 10 deuvyaq 11-anr nae 17 lafkhoer, deuvyaq 14 heu smr jeq toeqmaeq taq-euq mae. Aqyawf tiqpov lawr-euq khoer bi lavshawr luf-eu tsawrhaq deuq, mqmaq maqbyav yarzir byanni mr-euq mae. Aqmeq. Hawtsaf-aer ma smr jeq, tiq, smr jeq taef mae-a. Smr jeq taef, tiq, tiqpov taef-aer lawrdan jir-euq mae. Tiqpov taef-aer lawrdan jir-eu mae. Heu-euq baqdanae Morseq khaqlo-anr nyiq pov diq nga laer Miqyaer nuima paer-euq mae. Aqjeq mirnae aernar-aq, Morseq khaqlo-anr nyiq pov diq-euq khoer-aq, Yeqsur nyiq pov yarkamr shir-euq laer maeqnaeq, shir-euq mae laer aer-eu gar dur-eu mae. Heugar hmq bae aer keuvle nar aer ma, Morseq ircuf bidov le ni gharduq diq mae lawr. Khaqlo-anr bae nae nar teumirnae nyiq pov shir-eu mae laer aer gar ghawqnaeq laer jir lawr nga. Hmq nar teunav par le ma. Nyiq, tiqbyan lawrbyan-anr nae mrluiv-euq mae. Zanrdawq khofdawq-aq tiqjeq-iq maqmr byan nya-a. Zanrdawq khofdawq dzeurlaf ngae yaerbof yawoer bae zanrdawq khofdawq nae zmq laf-a lawr. Aerkhawf haeqgar bae nae mrbyan jir-euq mae laer aer-eu hmq maqzmq nya nga. Maqzmq nya nga de. Nar hawr nae smr nar, aqmyan keuvni gmq-eu la? Aqmyan keuvni gmq-a nar, Yeqsur nae tiqpov lawrdan-euq khoer, Aerlawq, aqyawf dzeurlaf-eu 2006 lafkhoer, heumyav nymq-mr 2024 nga lawr. Heumyavni lawrdan lafkhoer nar aqmyan keuvni geufnya nar, promotion naeq geu myav keuv jav laer narhaq-eu jeq dur nga lawr. Li-anr maqbaw ni gmq-eu mae. Li-anr maqbaw ni gmq-eu mae de. Ok. Or, ngar aqyawf maqhaw ni le tsaf le tsaf le mi nga lawr. Heqbyaer sanqbof deuvma 8 deuv-aq 6-anr nae 13 lafkhoer bae heumyav jeq maeqnaeq laf-euq mae lawr tiv. Deuv-aq 6, Yeqsur muiqdzaeq-eu guiqlanq-eu gar mr-euq mae. Yeqsur muiqdzaeq-eu guiqlanq gar mr-euq mae. Muiqdzaeq-eu, muiqdzaeq dzaeq-awr gordzaeq dzaeq-eu gar mr-euq mae. Guiqlanq gar mr-euq mae aqyawf. Dzeurlaf ngae aqyawf-euq tsawrhaq, Miqyaer-euq tsawrhaq laer nga lawr. Miqyaer-euq tsawrhaq aqyawf, or, ardeuv tiqbawq nga deuq nawr pirma pirzaq laer ghae-awr baw, le-anr nya maqle-anr nya laer baw, aqlawq nar teumirnae, khoerngae-aq, or, tsawrhaq le le lawrdan ler pirma yawhuiq yajawr. Aerkhawf, Yeqsur-aq khoer navmaqtser huiq-eu guiqlanq gar mr nga laer mawrlar nga lawr. Ok, nymr-aq, laer par ir dzaq nga jeq nawr. Zanrdawq maqngeur-eu muiq-eu saflar-euq dawqma sarjax mae. Zanrdawq khofdawq maqngeur nga. Aerkhawf muiq-eu dawqma sarjax pyeuf nga. Sarjax dzaqtaq-eu dawq pyeuf-eu nga. Baq heu-aq, saefnya-eu yaerbof maqngeur-a. Daef-eu jeq bif-eu muiq-eu saflar-euq dawqma sarjax mae. Saefnya-eu dawq pyeuf maqngeur nga. Ca, zanrdawq-aq heudeuq yamr-eu mae. Hawr-eu khoerjeq taqmr laer aer-eu zanrtaq khoftaq mae. Mrbyan ni ghaq maqbif naeqlaf nya-a. Miqyaer Irsaqleqlav tsawrhaq-anr bae zanrdawq khofdawq bif-eu nar, ghawqmyanr maqghae-aer Irsaqleqlav tsawrhaq zanrdawq khofdawq tserdawq-anr mrbanq mae. Zanrdawq khofdawq zanrtaq khoftaq. Khoerjeq taqmr de. Heulof mr de. Taqmr de. Heulof yamr de laer laf nga lawr. Teu nae aqdui-anr bae maqmr byan naeqlaf nya nga. Ghawqmyanr maqghae-aer Irsaqleqlav tsawrhaq teudeuq-anr bae mrbanq jir sawq. Yawtsaq yawdawr-euq saflar oekeuv ngae, aqyawf aqdui-anr bae yawqjeq navluf maeqnaeq laf-euq mae. Yawtsaq yawdawr-eu saflar oekeuv ngae, nawr ngar iqnan zmq luf mya yawshawr saflar. Aqlawq nar teumirnae iqnan-aq, muiq-eu shawr-eu shawr saflar aqdui naeq-aer jawrluf mae, aqdui-anr maeqnaeq laf luf mae. Muiqdzaeq-eu dawqma sarjax mae. Aqjeq mirnae muiqdzaeq-eu la? Yawoer-aq iqbax-anr daeqkaq-eu taef khawf, Yeqsur-aq iqbax-anr shardzae-eu mae. Aqmeq. Yorhaq sanqbof deuvma 1 deuvyaq 24 lafkhoer bae, yawoer-aq iqbax-anr bae daeqkaq taef nga. Khoerngae, jeqyaq siq nae yur-awr nae iqbax ya sar pyaeq le nga. Khoer-aq iqbax-anr bae daeqkaq nya-eu taef nga. Daeqkaq-aer nga maqbi mawr-eu laer mawf geuf nga lawr. Irsaqleqlav tsawrhaq laer ngaejawr, Miqyaer-euq tsawrhaq laer mawf geuf nga. Miqyaer tsawrhaq iqbax mrlaeq ngae, aqyawf ha siq yur-awr nae iqbax ya sar pyaeq nga. Khoer nae daeqkaq nya ni. Aerkhawf maqsiq dzae nya, maqsar dzae nya nga. Aerkhawf ni Yeqsur-aq iqbax-anr bae sar dzae nya, shir byov nya nga. Aqmeq. Baq, dawqma sarjax yawshuif-anr yawduq lavbaw-euq ghaq Yeqsur mae. Aqmeq. Dawqma sarjax yawshuif-anr bae lavbaw-euq ghaq Yeqsur mae. Yawduq lavbaw-euq Yeqsur mae. Ca, Yeqsur-aq shirnya-eu pirma maqngeur-a. Maqlaqkir saqdaev-eu dzoeqdzaq za-euq mae. Lawr, Heqbyaer sanqbof deuvma 7 deuvyaq 22-anr nae 23 lafkhoer bae toeqmaeq taq. Yeqsur-aq shirnya-eu pirma maqngeur nga. Dzeurlaf ngae pirma laer, pirma laer ngae jawr, Miqyaer-euq dawqpae le-eu ghaq laer mawf nga lawr, iqbax sarpyaeq ler-eu ghaq. Khoerngae, aqloq baenae aerkeuv ngae tiqjawr ma. Yawf pirma yawhuiq ghaq nga lawr. Aqyawf maqngeur nar shawr duidui lawq-anr maqle-anr nya nga. Miqyaer-euq dawqpae maqle nya nga aermawf geuf nga, aqyawf maqngeur nar. Teumirnae-euq, khoer-aq shiqshaq pyeuf-awr shirnya. Aerkhawf ni Yeqsur Kali-aq maqshir-a. Shirnya-eu pirma maqngeur-a. pirma yawhuiq ghaq pyeuf nga Yeqsur. Nawr ngar iqbax sharpyaeq ler-eu ghaq pyeuf nga. Teumirnae nawr ngar Yeqsur-anr bae hageuf ngae tiqjawr, Yeqsur-euq lafkhoer aqdui kakhof-eu jeq za shawq nga. Nar nymr pov-a da. Yeqsur tiqbyan tiqlof kakhof naeq nya-eu mae. Tiqpav taer maqngeur, daeqka taer maqngeur, tiqbyan tiqlof kakhof naeq nya nga. Nar, Yeqsur guiqlanq sharcaw luf-eu mae. Heqbyaer sanqbof deuvma 7 deuvyaq 25 lafkhoer taq, Lormav sanqbof deuvma 8 deuvyaq 34 lafkhoer khawf taq. Yeqsur nawq-eu ngaq gharduq guiqlanq sharcaw luf nga. Nawr ngar paqlarni gharduq, nawr ngar muiqdzaeq-eu jeq zani gharduq mae. Teumirnae nawr ngar guiqlanq shar-eu tsaq nga de, Yeqsur jir tiqma gharduq sharcaw luf mae laer-awr gar. Mqmaq maqbyav yarzir daef-eu jeq bae-euq ghaq-aq Yeqsur mae. Aqmeq. Mqmaq maqbyav yarzir daef-eu jeq khawf aqyawf lafkhoer anr nga. Nar saqsaq-aer jeq nar muiqdzaeq-eu sarjax mrbyan nya-eu jeq baenaeq laf-eu mae. Aqjeq nga tif-a, aqyawf-euq zanrdawq nuima-anr shardawv naeqlaf-eu mae. Nawr ngaq-eu daefzir yawqnan navluf, nawr yaerdawq khar narhaq, yaerbof khar narhaq, hageuf ngae, Miqyaer dawqpae khar le ngae, nawq ngaq-euq nuima-anr baenae shardawv naeqlaf nga. Arlawr, zanrdawq nar bar, aqdui maqtsaq maqdawr-eu gar ghawqshaq gaqnaeq laf-eu mae. Tsawrhaqzaq yawtsaq yawdawr ma laer arnavni haw law hawr khawfni aer ma. Miqyaer maeqshi aer keuvle-eu ngeur nar, tsawrhaqzaq lof-aer nuima doer-eu tiqjeq maqjav-eu. Aerkhawfni, nawr ngar maqtsaq maqdawr law hawr khawf Miqyaer ghawqshaq gaqnaeq laf. Nar taq, aqyawf aqdui-euq iqbax hawr-eu yawlaeq-anr bae maqpar noeqtaq. Teumirnae, dzeurlaf ngae mrlaeq-euq iqbax khoer-aq jeq maqngeur-a awr. Jeq maqngeur-a. Nawr aqdir aqma noeqpov noeqpar-awr nae Yeqsur Kali-anr hageuf ngeur nar, Yeqsur iqbax maqnoeqtaq. Aer mar-iq iqnan Kalizaq pyeuflar nar ngaq nae mrlaeq-euq iqbax khoer lawr nar, Yeqsur-eu jeq nya, iqbax maqnoeqtaq. Maqnoeqtaq mar-aer mr-awq ngar mar-aer geuf nya mae-a? Maqgeuf nya, tov-awq maqgeuf nya. Aqsurghaq nawr ngar tsawrhaq pyeuf-eu deuq nawr sharnoeq hawsher tov lof ghae lar tsawrhaq jawr nar, nuima ardav dav paq dur nga. Tiqpov taef-aer-euq terdzae naeq paq-aer. Aerkhawf Miqyaer tov maqghae nga-awr, Miqyaer ghawqshaq yawduima-aer gaqnya. Aqmeq. Ok, teumirnae nymrcif yawduima-aer muiq-eu aqdui tiqdeuv pyeuf mya lawr. Deuvma kof de lawr jeq nga nar, buq-ir-euq ardui artiv. Aqmeq. Nymrcif tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf, tiqkawv lof-aer jawr nae cawqcawq taf mir-aer guiqlanq huiqma de lawr. Yawqha navluf guiqlanq huiqma nar, aqcuiv uqcif cif-ir nga-aer khawfni jeq maqngeur-a. Yawqha navluf tiqkawv lof-aer jawr naeqlaf mir-aer guiqlanq huiqma lawr. Narhaq luf ma de jeq lawr, guiqlanq huiqma de. Yawqha navluf laf-anr-eu lawr, gar heu aqjeq laer bof nga, yawnyir deuq ngaq baenae maqgui nya nya lawr. Lafbui sanqbof maqgui nya nya ni ngar maer sawqlanr jawr khawf lafbui sanqbof maqdzaw haw mirnae maqgui nya. Ok, mar-aer guiqlanq sharcaw-eu jeq khawf maqjav. Aerkhawfni nymq mr ngaq ha gar ABSB dzawluf laf. Nar teu gharduq guiqlanq bi sharcaw mawf mya lawr. Yaerbof jawr-eu aqkaq-euq ghanrcae nae gordzaeq dzaeq-eu tiv nga, tov lof-aer aer nya nga. Nar teumirnae, nymq mr 12 ghaq jawr nga, smq saev tiq saev-anr bae jawrluf-eu jeq mae ngar noeq maqlaeq nar ma. Nar teumirnae yawqha gharduq guiqlanq bi sharcaw mawf mya. Heu nyiq jawr byanni yawqha tiqbyan tiqlof jawr ghae mae de lawr. Saqlaq lor haq naeq-aer tov jawr mae. Heugar saqlaq lor bar yawqmir yawqkhanq, mirkhanq yawqmir yawq-anr nae khawf oe-eu saqlaq lor nae khawf jawr mae lawr. Nar teumirnae aqdui ha heu gharduq guiqlanq bi sharcaw mawf mya ma-iq lawr. Guiqlanq shar ma. Aqda Miqyaer nawq-eu tsawrmyanr jaceuq ma. Miqyaer guiqlanq huiqma de nga ha. Buq-ir-euq ardui artiv, ngaq ha-euq daefzir nawq-euq ghawqshaq gaq-eu jeq za ngae, nawq-euq iqbax pyaeq-eu jeq za ngae, nawq-euq lafkhoer jawrlar ngae, Miqyaer nawr ngaq ha-anr baenae cawba naeqlaf-awr, ngaq ha-euq daefzir uqmaq maqbyav yarzir daef-eu jeq javni, nawr aqkawq-aq bifnaeq laf, nawr aryaq bifnaeq laf mir guiqlanq huiqma. Miqyaer hae ngaq ha shirnae taef maqngeur-eu uqmaq maqbyav yarzir daef-eu jeq maqza mawf nya. Nymr mirnav nae ngaq ha zaqmawf mya. Teumirnae ngaq ha nawq dawqpae taeq ni larpae nya. Nawr jawrgar lar anr nya ni gharduq nawr cawba naeqlaf. Guiqlanq huiqma nymrcif aryamq lafkhoer Miqyaer nawr ngaq ha aqyawf ghaq yawdaefzir bae cawba naeqlaf-awr nae sheuqghae naeqlaf siq. Ngaq ha-euq zir mqmaq maqbyav zir daef-eu gar keuvni nawr jawr nae cawba naeqlaf siq lawr. Hawr nae Miqyaer ngaq ha noeqkeuv mya ABSB haeqgar ngaq ha aqkaqzaq-eu gharduq nawr yaerbof dzaw-eu heu tiv-anr keuvni jav-eu mirnae guiqlanq huiqma de. Nymrcif Miqyaer hae ngaq ha aqyawf ha nawq lafkhoer anaeq ma. Yamaeq lar-eu saqlaq saqlaq ma saqlaq lor yawqghaq nar-awq. Hawr nae yajawr luf-eu saqlaq saqlaq ma yawqghaq narluf Miqyaer nawq lafkhoer anaeq ma. Aqyawf ha-anr baenae nawr ghaqlanq naeq-awr yasiq tsawrganr bifnaeq-awr nae yajawr yasawr-eu jeq Miqyaer hae nawq-anr bae dawqpae taq-awr nawq-eu yaerdawq-anr bae dawqpae taq-awr nae jawr nyani khawf nawr jawrba naeq siq lawr. Taq Miqyaer haeqgar jawrluf-a yanyir tiqghaq nav jawrsar maqdov lor, tiqghaq nav nar lor, maqnar uqcif maqyuf kali muiq lor laer jawr ngeur nar, Miqyaer nawq aqlaf cawqja-awr nae nawr lavsav taqnoeq-awr nymrcif maqyuf kali dawqkawq ymq paq-aer yayuf khavni khawf nawr jawr nae cawba naeq siq. Taq Miqyaer hae ngaq ha daefzir aqyawf nan aqyawf nawq lafkhoer cannya nawq naeq-aer cannya ni gharduq cawba naeq siq lawr. Teumirnae ngaq ha daefzir nawq lafkhoer anaeq ma. Guiqlanq huiqma nymrcif aryamq lafkhoer nawr jawr nae sheuqghae naeqlaf mirnae yawqnan navluf nawq aqlaf lafkhoer anaeq ma laer Yeqsur tsawrmyanr ghoe-awr nae guiqlanq shar ma. Aqmeq. Aqmeq, aqmeq. Yawqha navluf-anr bae guiqlanq huiqma de lawr nymrcif. Ok, ma-aer, ghawq-ir ma lawr nymrcif nawr ngaq-anr gheu tur-awr laer dawqcar heu bymr narhaq-awr nae ghawq-ir ma. Aqmeq, aqmeq. Aqmeq de. Heu tiqghaq maqpaev naeqlaf nga-awr, jeqjeq maqngeur-a, ngar maqghov shaw nya nya lawr. Guiqlanq huiqma de lawr, YouTube pawnae jawr nae hawluf nga, nymrcif YouTube pawnae jawr heu aqkawf YouTube pawnae hawluf, sheuq surghaq siqnaeq tiqghaq-anr mae siq lawr. YouTube pawnae jir hawluf nga lawr, gar Facebook nae taef live maqngeur de, YouTube paw jir ni laer bi le luf ma. Ok, aqmeq, aqmeq de lawr. Ma-aer, yawqha navluf-anr bae guiqlanq huiqma lawr nymrcif. Uqcif yawmuiq de lawr. Uqcif yawmuiq de, Miqyaer bosav. Ngar ghaq bar-awr nuima ghawqshaq-aer ghaeluf ngae, shaqzanq keuvle-awr khanqlanr nae gurluf ngae, ciqcur jawr nawr oe-awr cawba le-eu gardawq, ngar nawq-anr mawr ngae, ngamaf paq noeqshaq ma. Nawq ngaq-anr gheu tur-awr gawrjawr-anr bi yawf naeqlaf-eu mae. Nawq ngar-anr gheu tur-awr lavshar-eu irluf-anr maqguv, ghaqkhav ma. Nawr ngaq-euq dawqpae jawrluf ngae, nawr ngaq-anr gheu tur-awr yawqgov-anr bi yawf laf-eu mae. Ngar ghaq bar-awr nuima ghawqshaq-aer ghaeluf ngae, shaqzanq keuvle-awr khanqlanr nae gurluf ngae, ciqcur jawr nawr oe-awr cawba le-eu gardawq, ngar nawq-anr mawr ngae, ngamaf paq noeqshaq ma. Nawq ngaq-anr gheu tur-awr gawrjawr-anr bi yawf naeqlaf-eu mae. Nawq ngar-anr gheu tur-awr lavshar-eu irluf-anr maqguv, ghaqkhav ma. Nawr ngaq-euq dawqpae jawrluf ngae, nawr ngaq-anr gheu tur-awr yawqgov-anr bi yawf laf-eu mae. sanqbof-anr bi yawf laf-eu mae.